я тахана эфир ю, тӀаккха вай я хьошалла кхайкхина, вай ваша хьенех ву шуна, тӀаккха вай дийцара дин гонахьа дийцар хир ду шуна вай, кхин цхьаллиг цхьа хӀума хӀокху чохь вай тахана хьехор долуш дац шуна, тӀаккха хӀара вай ваша дон вистхуьлучунна кхуьнга ладогӀар, тӀаккха хӀара юкъара ца ваккхар дехар ду вай. Хьенех, ваша, хьо чу ваьлла го суна, хьо марша вогӀийла, буьйса дика йойла. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вай сайн хеш вара со. ДӀадолаллалц аьлла, жоп ца луш, ладугӀуш Ӏаш вара со. Дика ду, АллахӀ реза хуьлда. Мегар ду тӀаккха вай сайн. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ТӀаккха массаьрга а салам маршалла ду шуьга, дуй дела, шу массо а дика Ӏаш хиларе сатуьйсу вай, тӀаккха вай тховса цхьаьнакхетар Дала шен дуьхьа дойла. Дала ша реза волчу хӀуманна тӀехь дуьйна нисдойла вай. Вай гӀалат дерг дуьйна, гӀалат долчу кепара гайта а гайтина, цунах гена довлар, нийса дерг нийса долчу кепара гайта а гайтина, цунна тӀехь дазар лойла вайн, дуй дела. ТӀаккха вай сайн и хьал дӀаяхана эфир яц, аса эфирехь санна, аса тахана бакъдерг хӀунда ца дуьйцу дуьйна, цхьа хӀара иштта дуьйцур ду аьлла, сайн цу хенахь санна, цхьа кечам бина иштта хӀума ца дина аса, хӀунда аьлча сан иштта цхьа кечам бина со хӀума дийца волавеллачу хенахь цхьа дийна долуш долу адам дац, оцо деш санна дуьйна, ца нисло сан иза, тӀаккха ладугӀуш болчу нехан а дуьйна, хӀун яра, наб оьхуш санна хьал хуьлу-кх, дуй дела, аудитори эр дуй вай дуьйна, церан хьоьца, масала, университетехь доьшучу хенахь, цхьа лектор ву, лекци лучу хенахь, цуьнга ладогӀа дог догӀуш дуьйна. Иштта хуьлу хьо цхьаверг, и чу веача дуьйна дӀа дуьйна, бага гӀеттеш дуьйна, наб оьхуш хуьлу хьо дац, цундела сайн и цхьа предварительный кечам бина иштта дуьйцур ду аьлла хеташ долуш долу хӀума, дӀа а яздина долуш долу хӀума дац. Са иза къамел дечу хенахь, суна сайна а, айса и къамел дечу хенахь, жимма сингаттаме хеза-кх иза дац, цундела сайн коьрта чуьра а, айса лерина долуш долу хӀума дац, дуьйна, сайн коьрта чохь хьийзаш долуш долу ойланаш кхераг а дуьйна церан. Иштта цхьа Дала сайна хьан керта яийтина йолуш йолуш дуьйна, порядкехь, низамехь дац уьш йовзийта хьовсур ву со, дуй тӀаккха. Иштта дона, тховсалера вай дистхилар дуй. ТӀаккха сиха вай дӀадаханчу дуьйна, суна схьа ши-кхо кӀира хьалха дара бохуш ву со, иштта вай дистхуьлучу хенахь цигахь вай хьахийна долуш долу хӀума, тӀаккха сихаллехь дуьйна и карладаккха лаьа суна, хӀунда аьлча цуьнца доьзна, кхин тӀедеш долу къамел а цунах хӀоьттина хилийта ойла йолуш иштта дӀадоладелла ду вай. ТӀаккха и къамел долчу хенахь хьалхарчу декъана вай цу меттигехь дийцинарг хӀун ду дуьйна, ойла яр ду дуьйна, ойла Ӏамар а, ойла яр а иза, цунна мехалла хилар а, Ӏилма Ӏамадарал хьалха ду дуьйна, ойла ян стаг дуьйна, ша-шена хеттарш хӀитта, гӀалат далахь, мух далахь а и хаттар хӀотта волавалар ду дуьйна иза, цунна мехалла хилар, оцу хӀумангахь дуьйна, вайна дика хила долуш долу масала, вай пайхамар, Делан салам хилла цунна дуьйна, цунна дуьйна дахарехь, и вайн гайтар хилар, и цуьнга пайхамаралла доссале дуьйна, Макки чуьра ара а волий, дӀо дуьйна, лам тӀе хьала а волий, лам тӀера дуьйна, оцу Макки чу а хьоьжуш цигахь дуьйна, цхьа де, ши де, цхьаболчу ханчу меттехь дуьйна, мархи бутт хилла олу иза дуьйна, бутт хан герга йоккхуш а хилла боху. Цо оцу пещери чу а воьдий, гӀар хира а Ӏоьллуш, оцу чуьра дуьйна Макки чу а хьоьжуш, ойла еш, оцу Макки чохь лелаш долуш долчу хӀуманна а, цу чохь дехаш долчу адаманна а, цу чохь оцу нехан дуьйна амалш, юкъаметтигаш, цу чохь дика дерг, вон дерг, оцу готтар а дуьйна, цунна ойла еш хан йоккхуш хилла-кх цо, дуй дуьйна. Цхьаъ и масаллина далийра вай, дуй. ТӀаккха шолгӀа вай далийна долуш долу масала ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хилла цунна, дуьйна, Дала Къуръан чохь дуьйна дийцина долу, цунна дийцар дуьйцучу меттигехь, цкъа бутт Дела лоцуш, юха малх Дела лоцуш, юха седа Дела лоцуш, хӀоразза а цхьацца царах иштта дӀа массаза туьллу дац дуьйна, хӀара хила йиш яц дуьйна, хӀара Дела иштта дӀавала йиш йолуш вац тӀаккха дуьйна олий. Оцу хӀоранна тӀера дӀа а, ойла дӀа а кхойжуш, цу гонахьа ойла а еш, тӀаьххьара тӀе дац дуьйна, иштта деррига а, бутт а, малх а, и ша мел дерг карахь дерг. Уьш ма-тиллара, дӀатилла а йиш йоцуш верг иза бен хуьлийла а вац, бакъ волуш волу Дела олий иштта. АллахӀ вуй дена, иштта оцу ойларций дена, оцу тӀе а вогӀий, оцу хӀуманца а дена, оцу ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, цунна ларъяхь а дена, и ойла яр дуй, цуьнга пайхамаралла далале дена хьалха хилла долуш долчу хӀуманах дена, лелла некъ буй дена, билггал долхой дуй. ТӀаккха шолгӀачу декъана дена, Ӏилма Ӏамадар дуй, Ӏилма хьалхарчу декъана, Дела вовзар Ӏилма ду дуй, хӀунда аьлча, юьхьигги чаккхе юй дена, и муха хир ю дена, хоуьйтуш долу Ӏилма ду иза дуй. Юьхьигги чаккхе бохург хӀун ду, хьо дуьнен чу валале дена, хьо мича меттигехь хилла, хьо дуьнен чуьра дуьхьавеллачу меттигехь, хьо муьлхачу метте вахтар луш ду, бохуш долу хаттарш дуй, оцу хаттаршна дена жоп луш долу Ӏилма ду иза дуй дена. Дела бохуш верг а дена, АллахӀ вуй хьалхарчу декъана, массо а декъана бохуш верг дуй дена. Амма цуьнца цхьаьна дена вайна ала лууш дерг хӀун ду, цул тӀаьхьа, кху Къуръана а, пайхамар дена, хьадисашкахь а, цул тӀаьхьа дена, бусалбачу нехан дена, Ӏамалшкахь деана долуш долу хӀума дуй, и довзар боху маьӀна ду-кх вай. И дӀадаьллачул тӀаьхьа Ӏилма дена, муьлхха а дена, адаман бакъо, кху ларъян а, бакъо дена, толе аьтту боккхуш долу Ӏилма ду. Кху и Ӏилма дена, хӀокху заман чуьнгахь, масала, дена, шарӀан Ӏилма дӀадаьллачул тӀаьхьа дена, масала, юридически хуьлу иза, я экономически хуьлу иза, я военный хуьлу иза, я медицинский хуьлу иза дена. Муьлхха а дена, бусалбачу нехан а, уггар хьалхарчу декъана вуьшта бусалба нах дӀабевллачул тӀаьхьа дена, Дела вовзар тӀехь тилабелла балахь а, амма бакъо езаш дуй дена, кхидолу адамаш хуьлу дуй дена. Оцу бакъо езаш, оцу бакъонна тӀегӀерташ болуш болчу нахана и бакъо ларъян аьтту беш долу муьлхха а Ӏилма дуй, иза хьалхарчу декъана дена, Ӏамо декхар долуш тӀедугӀуш ду иза дуй дена. ТӀаккха оцунна иза довзар а, и Ӏамадар а, иза коьрта мехала хилар а дуй дена. Вай цунна масаллина далийра, вай пайхамаре, Делан салам хуьлда цунна, уггар хьалхарчу декъана: «ХӀай Мухьаммад, со ву хьуна АллахӀ, со воцург цхьа а кхин Дела вац, цунна суна бен Ӏибадат ма делахь», — аьлла. Дала цунна дена доссош долуш долу хитӀаб дуй дена, оцу дешнашца цхьаьна долийна ца хилар а, мелхо а АллахӀ дена пайхамаре деш хилла долуш долу хитӀаб а дена, цуьнца дина Жабраил-малик гӀолани хьадина долуш долу къамел а, «اقرأ باسم ربك الذي خلق» аьлла долуш долу аяташца цхьаьна дӀадоладелла ду. ТӀаккха оцу аяташкахь дена, хьо кхоьллина кхобуш волу, хьуна дена рицкъ латтош волу, хьо хӀумма а йоцуш йолуш йолчу тӀадамах хьо кхоьллина волуш волчу АллахӀана дац дена, Ӏибадат деш дена, Ӏибадат деш волуш волу оцу АллахӀан цӀарца дена деша а доьшуш дӀаволалахь аьлла, оцу деана долуш долчу аяташкахь дуй, цу заман чуьнгахь, масала, дена, адам кхоллар кхидерг аьлла, хьахийна аьлла деана далахь, тахана йолуш йолу заман чуьнгахь дуй дена, адам кхолларал дуьйцуш генетик, ца генетик, эмбрион, ца эмбрион, кхидолу хӀуманаш а дуй дена, оцаьрца хоттал йиш йолуш дуй дена, кӀоргера чулацам болуш дена, шуьйра маьӀна долуш деана аяташ ду уьш. Муьлхха а Дала Къуръан чохь даийтина долуш долу аят дуй дена, муьлхха а аят дена, хьалаьцча и аят, кху хьалха дӀаяханчу заман чуьнгахь цхьа маьӀна долуш хуьлу цунна дена, хӀокху заман чуьнгахь дена, и хьалха дӀаяханчу заман чуьнгахь хилла долуш долу маьӀна дена, диса ша долчуьнгахь диса а дуьсуш, кхин тӀе дена, Ӏилма шордарийла терра дена, кхин йолу дена, агӀонаш чулаца йиш йолуш дена, иштта, кху шуьйра маьӀна долуш, шуьйра чулацам болуш дена, дехкина аяташ хуьлу ду уьш дуй дена. Иштта оцу тӀера дена, и хӀума, и ши хӀума дийцина дена цу тӀехь сойцура вай, вай хьалха цхьаьнакхетарехь. ТӀаккха тахана оцу Ӏилманций оцунна тӀера вай хьадогӀуш дена, АллахӀ вовзар а дена, хӀара дерриг а Ӏалам кхоьллинарг, хӀара Ӏалам кхолла а кхоьллина ша ван а волуш дуй дена. ХӀара Ӏалам кхоьллина, кху Ӏаламе хьашт а воцуш, хӀара дена Ӏалам дӀаделча ша бохуш санна волуш волу АллахӀ дена вай къобалвина ваьллачул тӀаьхьа дена вайна хаа дезаш дерг дена, хӀара дуьне далахь, хӀара дуьне а, хӀара санна дена кхидолуш долу дуьненаш а Дала дена шен цхьана хьикматан дена, мудрость эр ду-кх вай, оцу цхьана мудростан шен цхьа Ӏалашо йолуш дуьйна кхаьллина ю дуй дуьйна. ТӀаккха адам дуьйна хӀокху дуьнене а, хӀокху дуьнен чохь долуш долчу хӀуманна а, хӀокху дуьнен гонахьа долуш долчу хӀуманна а, иштта дуьйна кхидӀа йолуш йолу, оьрсийн маттахь аьлча, галактика а дуьйна, оцу галактикехь лелаш йолу кхин йолу планеташ эр ду вай, космический дуьйна, оцу юккъехь долуш долчу хӀуманна а ойла еш дуьйна, цунна оцу и кхоьллина волчо шена довзийтина долуш долу хӀуманна барамехь бен дуй дуьйна, оцу хӀуманна хӀун мудрость йолуш, хӀун Ӏалашо йолуш кхоьллина иза дуьйна аьлла, тӀаьхьа кхин а кхаччалц болуш дуьйна, хьекъал ца хуьлу дуй дуьйна. Цундела и адам Ӏилмангахь дуьйна, кхин а мел кхин а дуьйна, цхьана поколенино вукху поколенига дуьйна шена хьалха Ӏам-Ӏамниг дӀа а луш, тӀаьхьа тӀедогӀучо дуьйна хьалхарчара шайга хьаделла долуш долу Ӏилма дуьйна, я кӀоргдеш, я дуьйна кхин а дуьйна развить дой дуьйна, кхин а хӀума деш, иштта хьадогӀучу меттигехь а, хӀара дуьне кхолларалла бохуш долуш оцу мудрости дуьйна, гонахьа болуш болу чулацам кхин а дуьйна шорлуш а дуьйна, кхин а алсам болуш иштта дӀабоьдуш хуьлу. Цундела кхаччалц болуш а дуьйна цунна хьикмат дуй дуьйна, иза хӀара ша кхоьллина волуш волу АллахӀ воцчунна цхьана а дена хуийла дац иза дуй дуьйна. ТӀаккха и дерриг а дуьйна, и дӀадаьллачул тӀаьхьа дуьйна, муха далахь а хӀара дуьне дуьйна, кхоьллинчу хенахь, хӀара кхоьллинчу хенахь дуьйна, Адам пайхамар, вай да Адам пайхамар дуьйна, хӀокху дуьнен чохь ваьхна вац дуй дуьйна. ХӀокху дуьнен чу и охьавалале дуьйна, хӀокху дуьнен чохь дуьйна, шеко йоцуш дуьйна, джинаш даьхний дуьйна, хууш ду, Дала Къуръан чохь вайна уьш хьахадаре терра. Амма тарихехь, исторехь кхин а дуьйна, царал хьалха кхин а дуьйна, кху лаьтта тӀехь са долу эр ду дуьйна, Дала кхоьллина долуш долу кхидолу цивилизаци эр ду царах, са долу хӀума эр ду царах дуьйна, муха далахь а дуьйна, джинашал хьалха а дуьйна, кхин ал-хинну вал-бинну вал-джинну олуш дуьйна, иштта цӀераш йоху цара дуьйна, и хинний, бинний бохучара цхьаболчара дуьйна, уьш описывать дечу хенахь, церан сурт хӀотточу хенахь, как бы мамонты, ца мамонты бохуш, иштта допотопный дуьйна хилла йолуш оцу животныш ю дуьйна, и тайпа дуьйна, са долу хӀуманаш ю дуьйна, сурташ дала деш, иштта дала до. Валлаху аӀлам дуьйна, иштта хилла а я ца хилла а дуьйна, сацам бина дуьйна, ала гӀор дац, вайна дуй дуьйна, вайна бохург а ас, сайна бохург ду, цу гонахьа дуьйна, цхьацца хӀуманаш дешнехь а дуй дуьйна. Муха далахь, и хьалхара долуш долу, иштта дӀадевллачул тӀаьхьа дуьйна, вай да Адам дуьйна, хӀокху дуьнен чу валале дуьйна, хӀокху лаьтта тӀехь дуьйна, джинаш даьхна дуй дуьйна. ТӀаккха оцу джинашна а ша кепара дуьйна, таӀзар дина уьш. Царах хӀаллакдеш дерг дуьйна, Далла Ӏеса хиллачул тӀаьхьа дуьйна, маликаш дахкийтина, хӀаллакдеш дерг хӀаллакьхуьлуш, дӀай-схьай лехкинарш дӀай-схьай лехкина, цхьаццанхьа дуьйна, островаш долу, цхьаццанхьа пещерашкахула, лаьмнашкахула дуьйна, иштта дӀай-схьай дойта дисина, иштта кӀелхьардаьлла, кӀелхьардаьлла кхиъна, вуьштахь дерш дуьйна, хӀаллакдина, и цивилизаци эр ду вай дуьйна, дӀаяккхар нисделла дуй дуьйна. И дӀаяьккхинчул тӀаьхьа дуьйна, царна юккъара цхьаъ дуьйна, иблис дуьйна, маликаш царна юккъехь дехаш хилла олуш ду дуй дуьйна. Муха далахь а, АллахӀна дуьйна, вай да Адам дуьйна, кхолла цунна дагадеача, и дагадеанчу оцу хьолехь а дуьйна, маликашца дуьйна, къамел хилла-кх цунна, Суратул Бакъарат чохь дуьйна деана ду иза. قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة, аьлла. Ахь, хӀай Мухьаммад, дуьйна, ахь хьахаде ахь, оцу нахе дуьйна, хьайга ладугӀуш болуш болчу наха, болчу меттигехь дага а доуьйтуш дуьйна, кхолладаккха ахь хьахаде ахь дуй дуьйна, АллахӀна дуьйна, Адам-пайхамар кхолла дагадеача дуьйна, хьо лаьтта тӀехь и халифатин и кхолла дагадеача, цунна а маликашна юккъехь дахана долуш долчу къамел аьлла. إني جاعل في الأرض خليفة аьлла. ТӀаккха маликаш дуьйна, Далла дуьйна олу, муха иштта хьо лаьтта тӀехь дуьйна, юха Адам кхоллалла волуш аьлча дац, дуьйна, хьо лаьтта тӀехь дуьйна бохамаш лелабеш, цӀийш Ӏенош долуш, иштта юха, иштта кхолла волу хьо бохург тайпа дуй, ни цунна Дала, ни Делан лааман дуьхьал бохуш. как муха эр ду дуьйна, хаттаре болуш, муха нисло техьа дуьйна цуьнан, хӀун хьикмат долуш деш ду техьа ахьа иза аьлла, муха эр дара, иштта дуьйна, оцу маьӀнангахь дуьйна, цара цуьнга хотту, хӀунда хотту дуьйна, цул хьалха дуьйна, Адам-пайхамар дуьйна, кхоллале хьалха лаьттахь дехна долуш долу дуьйна, ас ма-аллара, и жинаш а, царал хьалха дехнарш а, иштта цхьацца бахьанаш цӀе хӀокху лаьтта тӀе дӀадехна дера, цара хӀокху лаьттахь лелийна болуш болу бохамаш берш, кхин берш, кхин берш дуьйна, шайна гина хиларе терра а, цара цхьаболчарна дуьйна таӀзар дечу хенахь шаьш дакъа лаьцна хиларе терра а дуй дуьйна. Иштта дуьйна, оцу гонахьа дуьйна, и хаттар кхоллалой, хаттар дечу дас дуьйна, Дала дуьйна, шуна ца довзарг шена хаьа, шуна цхьадолу хӀума ца хаьа боху маьӀна, цхьа дагара шуна дика хӀума ца хаьа бохучу маьӀнехь дуьйна, Дала жоп лой дуьйна, хӀума хуьлу цуьнга дуй дуьйна. ТӀаккха и Ӏилма а, кхидерг и дӀадаьллачул тӀаьхьа дуьйна, оцу къамелан тӀе тидам балийта суна тен лаьа а дуй дуьйна, уггар хьалхарчу декъана, муьлхха хӀума дӀадолочу хенахь, юьхьиг муха йолаелла техьа олий, цхьа хӀума хьо талла волавелча, юьхьиг яц дуьйна, оцунна духе кхиа хьожуш дац дуьйна, ницкъ кхоччу барамехь дуьйна, оцу хӀуманна дуьйна, юьхьиг дӀа а воьдий, цу юьхьехь лаьттина долуш долу сурт муха хилла а хьожий, юха и сурт хӀокху чаккхене вогӀучу хенахь иштта хилла я ца хилла, и ца хиллехь дац дуьйна, мичахьа и сурт керчина, и керчачу хенахь цу гонахьа хӀун хилла техьа олий, иштта дуьйна цхьа некъ хӀоттий дуьйна, тӀаккха оцу ахь бина болуш болчу талламана дуьйна цхьа хьекъале болуш болуш дуьйна, сацаме ван аьтто болу-кх хьан дуй дуьйна. Цундела хӀара вай Адам-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, да дуьйна, и кхоллале дуьйна хила долуш долчу къамелан чаккхене дуьйна хила тарлуш долчу и сурт вай кхачам боцуш болуш дуьйна хӀуттар ду бохуш маьӀна дац сан иза дуй дуьйна. Вай адамашна хьесапа иза Дала деш долуш долчу хӀуманна, цунна и применять деш дуьйна, иштта алар кхачам болуш нийса дац иза, амма и масална вай тен Дала деш ду дуьйна, и цхьадолу хӀуманах дуьйна вай кхета, и вай дийш долуш долчу къамел дац дуьйна, и герга Дала дан дуй дуьйна, цунна масална Дала деш ду вай иза. Цхьанна кепара а адамица лелаш долуш долу дуьйна, мах хадор хуьлу иза, тӀаккха куц хӀоттар хуьлу иза, я кеп хӀоттар хуьлу иза, АллахӀан хьокъехь дуьйна, применять деш дуьйна, оцу маьӀнана бохуш дац сан иза дуй дуьйна. ТӀаккха Адам-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дуьйна, и кхолла дуьйна сацам хиллачул тӀаьхьа дуьйна, оцу азаллехь дуьйна, адамаш дуьйна, дуьнен чу а довлий дуьйна, цунна букъ-суртах я пӀендарх бух далахь а, хӀокху дуьнен тӀе ден долуш долу адам дуьйна, цкъа денна а дина, хьан кхоьллина цаьрга дуьйна, «Аласту би раббикум», со вац шун Дела аьлла дуьйна, АллахӀа дуьйна, тоьшалла хьаэцийтина дуьйна. «Бала» аьлла дац, адамо дуьйна, жоп а луш ву, хьо ву дуьйна аьлла. Къобал дина адам дуьйна, кхолла а кхоллий, вайх муьлхха а стаг дуьйна, кхолла а кхоллий, хьалха дуьйна а, АллахӀ цхьаъ хилар дуьйна, цу тӀехь дуьйна, тоьшалла дина, и динчул тӀаьхьа юханехь шен-шен хан тоьхна йолуш йолуш, заман чуьгахь дуьйна, дуьнен чу а долуш дуьйна, хьадогӀуш дуй дуьйна, иштта хьадогӀуш ду вай дуй. ТӀаккха цу тӀера ране хьан ду масалла дуй, Элчан, Делан салам хуьлда цунна, аьлла долуш долу дуьйна, хьадисехь деана долуш долу къамел а дуьйна, муьлхха а бер дуьнен чу долучу хенахь дуй дуьйна, Дела цхьаъ вар тӀехь дуьйна, дуьнен чу долуш ду иза. Цул тӀаьхьа дуьйна, цунна да-нана далахь, да-нана, цунна го балахь, го бой, оцара беш бу цунах дуьйна, жӀарийн динехь балахь, жӀарийн динехь, жуьгтийн динехь балахь, жуьгтийн динехь, я дуьйна, бусалба динехь балахь, бусалба динехь а. Вуьшта таханлера долуш долчу матте дуьйна, и къамел вай дехча, и муьлхачу битте, муьлхачу общество юккъехь вехаш ву дуьйна, оцу обществоно цунна тӀе Ӏаткъам беш, оцу тӀе беш болуш Ӏаткъамо дуьйна, кхиавеш ду, и адам боху маьӀна дац дуьйна. ТӀе Ӏаткъам бу цунна боху маьӀна ду-кх цунна, кхиавеш ву аьлча, и тӀе Ӏаткъам бу, оцу беш болуш болу тӀе Ӏаткъаман дуьйна, шен дуьйна, адам кхуллучу хенахь хилла йолуш йолу, кхета атта хилла, иза заводской настройкаш тӀехь виснарг дуй дуьйна. Иза чекхвало оцу общественный давленинах тӀе кӀелхьара волуш. Я и учитывать деш ду дуьйна. Цхьаберш дуьйна ца бовло боху маьӀна ду-кх цунна дуьйна. Мухха делахь иштта дуьйна, Дала дуьйна, И тоьшалла а дайтийтина адамега дуьйна Адам-пайхамар, Делан салам хилла цунна, дуьйна кхолла а кхоьллина, ялсамани чохь и вехаш волуш, цул тӀаьхьа дуьйна Хьава а кхоьллина. Уьш и цхьаьна дехаш долуш дуй дуьйна, оцу ялсамани чохь шайн луъучуьнга дӀа а доьжуш, схьа а догӀуш дуьйна, цигара кхача а кхоллуш. ТӀаккха азаллехь дуьйна шен ша лерина долуш, шена девзаш долчу хьикматан дуьйна, муха дийна дисина долуш долчу иблис, оцунна дуьйна хьехарций дуй, цо дуьйна бина болуш болчу, Ӏехавеш бина болуш болчу балха бахьана долуш дуьйна, иштта оцу ялсамани чуьра дуьйна хӀокху лаьтта тӀе дуьйна охьадоьссина и шиъ дуй дуьйна. Охьадоссучу хенахь дуьйна, охьадоссале дуьйна, охьадоссуш хӀокху лаьтта тӀе уьш охьадоссучу хенахь, кхета атта хилийта маьӀна боху ас и дуьйна хӀинца. В виде наказания ссылки вогӀучу муха хир дуьйна стаг, и тайпа дуьйна, и болх дуьйна, ялсамани чуьра ара волучу хенахь иштта хиллехь а дуьйна, оцу хӀуманна герга дуй дуьйна. Амма дуьйна Адам-пайхамар, Делан салам хилла цунна, дуьйна цу чуьра ара а ваьккхина, лаьтта тӀе охьакхаьчча: «ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا الخاسرين», аьлла, Деле доӀа дина цо, дас. ХӀай тхан кхоьллина, тхо кхобуш волуш волу АллахӀ дуй Дела. Оха тхаьш тхайн догӀмашна. ТӀаккха и Адам-пайхамар, Делан салам хилла цунна, оцу ялсамани чуьра дуьйна, хӀокху лаьтта тӀе охьавоссавечу юкъанна охьакхачале дуьйна, иштта доӀа дина цо дуй: «ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين». ХӀай тхан кхоьллина, кхобуш волуш волу тхан Дела. Муха олу тхайн догӀмашна зулам дика оха дай. Ахь тхох къинхетам ца бахь, ахь тхуна геч ца дахь, бакъвала эшначарах хир ду тхо аьлла, хьаста а велла, дохко а велла, Деле хьаста а велла. Иштта шега дуьйна, цо кхайкхича дуй дуьйна, хӀокху лаьтта тӀе охьа а кхачале дуьйна, цо дина долуш долчу тоба къобал а дина цунна, къинтӀера ваьлла, амма и шен хӀокху лаьтта тӀехь яккха езаш йолу хан-зама кху тӀехь йоккхур йолуш, цо а, цунна тӀаьхьенаш а дуй дуьйна, Дала ша тоьхна йолуш йолу хан кхаччалц, иштта хӀокху лаьтта тӀехь дуьйна бехар болуш дуьйна, охьабахкар нисделла дуй дуьйна. ТӀаккха уьш хӀокху лаьтта тӀера охьабовлий дуьйна а дуьйна, Дала и кхолла а кхоллий, маликаш юккъехь доьшуш долуш долчу къамелехь дуьйна, билгалдаьккхина хьан далийна долуш долу дош ду цу меттигехь дуьйна, халифа бохуш долу дош дац дуьйна. Халифа бохург дуьйна Ӏарби маттара дуьйна, гӀазкхи матте вай дехча дуьйна, наместник боху маьӀна ду-кх цунна дуьйна. Цхьаммо дуьйна шен метта бухуьйтина волуш волу стаг эр дуй вай дуьйна, и боху маьӀна а ду-кх цунна. ТӀаккха оцу Адам-пайхамар, Делан салам хилла цунна, хьокъехь иза даладар дуьйна, цхьаболчара, дукхахболчара, цхьаболчара аьлча, дукхахболчара дуьйна, цхьа поколение дӀа а яьлча, цхьа чкъор дӀадаьлча, важа чкъор тӀе а догӀуш, иштта дуьйна дӀагӀур бу аьлла, оцу маьӀнан дуьйна деана олуш ду иза дуй дуьйна, и дош цунна далийна ду иза олуш. ТӀаккха вуьшта ас хьалха а цхьа къамел дечу хенахь элира иза дуй дуьйна, хӀинца тахана вайн цхьа дин юкъехь дуьйна, ва дин цӀарах дуьйна долуш долчу хӀумангахь, цхьацца тобанашкахь дуьйна, амир ца амир, халиф ца халиф бохуш долуш меттигехь дуй дуьйна, оцу меттигехь а кхета йиш йолуш маьӀна далийна цунна дуьйна, Ибн Жарир бохучо дац дуьйна, тӀаккха استخلاف الله في الأرض аьлла дуй дуьйна. ТӀаккха АллахӀа хӀокху лаьтта тӀехь АллахӀ заменить веш, цунна меттана латта денделаш дуьйна, цо шен меттана дуьйна. ХӀокху лаьтта тӀехь дуьйна олалла дан дуьйна даийтина адам ду бохуш волуш маьӀна дац дуьйна, иштта маьӀна дала ду-кх цо цуьнан дуй дуьйна. ТӀаккха и маьӀнаш аса хӀинца уьш стенна хьехадеш ду, уьш кхана лама а дуьйна, хӀара вай цхьаьна кхетар тховсхила дуьйна, дӀадерзар долуш дац дуьйна, Дала мукъалахь. ТӀаккха догӀаш дуьйна, тӀаккха халиф верг а, амир верг а дуьйна, тӀаккха цунна муьтӀахь хилар, ца хилар, и харжар, ца харжар бохуш долу хаттарш дац дуьйна, оцунна тӀе а вай кхочур долу дера, цундела тидам тӀебахийта лууш дуьйна, билгалдоккхуш ду ас и дош дуй дуьйна. Адам-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, кхолла а кхоллий дуьйна, АллахӀа дуьйна, кху Адамна а, Делан салам хуьлда цунна, цунна тӀаьхьенаш дуьйна, цунна тӀаьхьа йозар йолуш хилла дуй, цунна тӀаьхьа йинчу а дуй, церан хьокъехь далийна долуш долу дуй. Иза тӀаккха джайни маттангахь а, тахана болуш болу современный маттахь аьлча, исламский юриспруденция ю, оцу юккъехь дуьйна, цунна йолуш йолу дуьйна, научно-терминологический дуьйна, содержание хӀун ю, и тӀейохуш, и вай билгал йоккхуш йолчу меттигехь а, шуна хӀара къамел дагадаийтархьама юха-юха а дуьйна, тӀе тидам боцуш, цундела дуьйцуш ду сан. Иштта и Адам-пайхамар, Делан салам хийла цунна, лаьтта тӀе вахьа веанчул тӀаьхьа дуьйна, цуьнан хӀусамнана Хьава а, уьш иштта лелла, тилбелла, мух далахь уьш цхьаьна кхетта, цхьаьна кхетта лаьтта тӀехь баха болабелла, эццигахь дуьйна церан доьзалш болабелла, тӀаккха вайн массарна ма хаъара, Къуръан чохь юьйцуш хезна йолуш дуй дуьйна, масаллах ду дуьйна, ХӀабили, Къабили дуй дуьйна. Цхьаьнгара сагӀа дӀа а эцна, вукхуьнгара сагӀа дӀа а ца эцна дуьйна. Оцу тӀехь хӀаллани вашас вашица дуьйна, эмгаралла лаьцна, я хьагӀ лаьцна дуй дуьйна. Цо ваша дуьйна са даккхар нисделла дуьйна, стаг вер нисделла, Къабили карахь дуй дуьйна, ХӀабил вер а хуьлуш. Иштта дуьйна дуьхьа, уггар хьалха дуьйна, стаг вер а, хӀинца миллиардами адамаш доцчу хенахь дуьйна, доладелла хилла ду дуьйна. Мелкаш тӀехь багарбаллал бен адам доцчехь дуй дуьйна, цу юккъехь доьжна дан и бохург хӀун ду, адам дер дуьйна, нормально хӀума ду боху маьӀна дац иза дуй дуьйна. Адамийн дуьйна йолуш йолу слабость ю дуьйна, тӀаккха зависть, оьрсийн маттахь аьлча, зависть, ненависть, тӀаккха дуьйна кхин массанхьа ю уьш дуй дуьйна. И тайпа цамгарш дуьйна, уьш адам дукха хиларе, адам кӀезиг хила долчу меттигехь, жамаӀат том хиларе, жамаӀат дуьйна гӀийла хиларе аьлла, оцуьнца доьзна дац, и хӀора индивидуум ю, оцуьнан цо ша шена тӀехь беш болу болх а дуьйна, цо шеца дуьйна леладеш долу дуьйна хӀуманца а доьзна ду и цхьаболчаьрца дуьйна, и долуш, и цамгар яа йолуш меттиг хуьлу, вукхара дуьйна, и цамгар дуьйна, шайгахь юй билгалдаьлча дуй дуьйна, цу тӀехь болх беш хуьлу, вукхара дуьйна, наоборот, и цамгар кхин а дуьйна, дӀа кӀоргеш хуьлу. Иштта тайп-тайпана бес-бесара дуьйна, основном Къуръан чуьнгахь дуьйна, адамийн дуьйна, дӀай-схьай бекъабалар дуьйцучу меттигехь, масала, керстанашший, бусалбанашший, мунафикъашший аьлла, кхоъ дуьйна, дӀай-схьай боькъу дуьйна. Точно так же ийман диллина болуш болчу нахана юккъехь дуьйна, сабикъун бил хайрати олий, диканиг деш сутара болуш, хьалха буьйлуш берш бу дуй дуьйна, сиха массо а хӀума диканна хьалхе шайгахь хила еза аьлла хеташ. ТӀаккха дукха хьалха буьйлуш боцуш, я тӀаьхьа буьйш боцуш, юккъера барамехь дуьйна хьабохуш ийман дерш бу дуй дуьйна. ТӀаккха дуьйна, тӀаьххьара дуьйна дӀабоьдуш болу поездана тӀекхоссалуш санна дуьйна, шайна тӀаьхьа долуш долу декхарш дуй дуьйна, иштта кхочушдеш берш хуьлу дуй дуьйна, Къуръан чуьнгахь дуьйна хьахийна бу-кх и кхо категори. Иштта муьлхха а хьалаьцча дуьйна, кхаа кепара дуьйна, дӀай-схьай бекъалуш дуьйна, адам дуьйна, хьолаш дац дуьйна, имдиллар, ца имдиллар бохуш долу хӀума дац, оцу юккъехь кхаа декъе, керстий, мунафикъий, ийман диллина берш аьлла, иштта дуьйна кхаа декъе дӀай-схьай бекъалуш хуьлу, тӀаккха ийман дерш а шай-шай дуьйна дӀай-схьай бекъалуш хуьлу, иштта массо а кепара дуьйна, и бекъабаларш а, кхидерш а уьш хьахдеш ду, и хьахден деш ду, и хӀуманаш, и цамгарш дуьйна нахана юкъахь хир юй довзийтархьама а, тӀаккха дуьйна оцу цамгаршна ша-ша кепара дуьйна цо беш болуш болу болх а шен-шен тӀегӀан тӀехь бан безий дуьйна кхетийтархьама а, иштта цунах хьахдеш ду уьш. ТӀаккха оцу ХӀабилний, Къабилний дуьйна юхадаьхча дуьйна, оцу Къабило дуьйна и ХӀабил вен а вайа дуьйна, и вийначул тӀаьхьа дуьйна, и шен ваша гиъ вайна лелаш хилла аьлла. Дукха иза дуьйна, хьан вогӀуш волуш дуьйна, муха далахь а дуьйна, къиг гина-кх цунна, оцу къиго дуьйна, бӀара хилла ваьлча, цо дӀадуллуш дерг дуьйна, и лаьтта бӀара долуш ган а гина. Дала висна Делахь бохучу маьӀнехь къамел до-кх цо ша-шега дуй дуьйна, хӀокху къиго деш дерг дуьйна, сайн вешин хьокъехь дан ца хета суна бохуш йолчу кепара дуьйна, ша-шеца къамел дой, оцу къиго лаьттах долуш долуш бӀарах дуьйна, масала, и эцна иштта дуьйна, и ХӀабил а дуьйна, дӀаверзор дуй дуьйна, цигара а хьадоладелла олуш дуй дуьйна. ТӀаккха эццигахь дена цхьа жимма саца лаьа суна дуй дена, саца лаьа аьлча а дена, оцу и къамелаца, оцу къийгера дена эцна долуш долчу масаллица хьанна дац дена, вай юьхьанца дуьйлучу хенахь хьахийна долуш волу ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, хӀокху дуьнен чохь лелаш долуш Ӏаламат дуй дена, оцуьнга хьеша а хьоьжуш дуй, Делан вовзаргахь цо дина долуш долчу хӀуманна ойла еш, тидам бина долуш долу хӀума дена, изза дена, оцу хаттаргахь, АллахӀ вовзаргахь, и дацахь а, амма хӀокху дуьнен чохь лелаш долуш долу адам а доцуш, кхин долуш долу дена, муьлхха а са долуш долчу хӀумано деш долуш долчу хӀуманах масал эцар а, цунах дена дахарехь пайда эцар а дена, хиллий дена, гойтуш деана ду иза. То есть дена, оцу Къабилс и шен ваша дена ХӀабил дӀаволлар а, къегера дена, даьлла долуш долчу оцу хӀумангахь дена, масал хилла дена, деана ду иза. Точно так же дена, муьлхха а дена, вай хӀокху дуьнен чуьнгахь цхьана кхиаме доьлхучу хенахь, бусалбачу наха дена, обязательно цхьана хьан язйина и дацахь а, дуй дена, язйина дешнашца и деана дацахь а, амма дена, хӀокху дуьнен чохь лелаш долуш долчу низамца дена хуьлу иза, дуьнен низам бохург ду, закон природы бохург ду шуна иза, я международный закон бохург маьӀна дац шуна. Я закон природы дуй дена, я оцуьнца дена, масал эцна хуьлу иза дена, я кхин долуш долу дена, са долуш долчу хӀуманийн дена, дахарера масал эцна хуьлу иза, цигахь йоьдуш йолуш йолу практика дена, вайна дахарехь дена, Дела реза волуш волчу хӀуманна тӀехь вай дахар кеп дена, атта еш дена, и масална эца йиш йолуш делахь а, и эцар вай декхар хилар дена, билгал долуш ду вайна оцу Къабилс дена, оцу шен ваша дӀаверзавеш нисделла долуш долчу хӀуманца хьанна дуй дена. Иштта и Адам-пайхамар а, цунна тӀаьхьенаш юккъехь иштта и хӀума и дужий, и доьжначул тӀаьхьа мелла а беххехь дена, 10-15 чкъор даьхна уьш, муха делахь а дена, шорта хан яьккхина цара дена, хӀокху лаьтта тӀехь Дела цхьаъ вар, Дела цхьаъ вар дена. Оцунна тӀехь дена болуш, тӀаккха шайн бахар, шайн хӀума а дена, шайн девзаш долчу хӀуманца хьанна хӀокху лаьтта тӀе бохучу хенахь дена, оцу шайн да Адаме, Делан салам хуьлда цунна, дена, елла йолуш йолу. ТӀаккха современный маттахь аьлча дена, общечеловеческие ценности олу вай дена, изначально дена, цхьа Таврат дерг а, Инжил дерг а, Забур дерг а, Къуръан дерг а, уьш тӀаьхьа дехкар ма ду, цундела хьалха-хьалха хилларш а дена, оцу пайхамарш дена, цаьргахь хилла болуш болу хьехам берг, кхин берг а дуй дена, хӀокху лаьтта тӀе вогӀучу хенахь дена, оцу Адам-пайхамарна довзийтина долуш долчу хӀумангахь а, цара из поколения в поколение дӀа а луш, тӀаккха царна юккъехь дена, оцу шайн дӀабахана болуш болу хьал дӀабахана волуш волуш дайша дена, лелийнарг дена, и кал доккхуш, и нахана довзуьйтуш дена, бехкам бан хила болуш болу пайхамарш буй дена, тӀаккха масане бу уьш хӀинца дена. Оцу пайхамарша дена, и кел, и хьехам царна юккъехь кал а боккхуш, иштта хьабохуш дена, Нухь-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дена, Нухь-пайхамар зама кхаччалц дена, худа-бедда дена, Дела цхьаъ вар тӀехь хьабехкина уьш дена, Нухь-пайхамар зама еанчу хенахь, оцу хан чохь дена, держан олуш ду жайнахь дуьйцучу хенахь дена, и ширкал дуй дена. Ширкал держан бохучун маьӀна хӀун ду? Хилам хьалхе а хилла хир ду, амма кхузахь дена, даржа а дерзана, алсам даьлла, Ӏоьхьаздаьлла ала мегар долуш, я тоьлла ала а мегар долуш дуй дена, иштта хьалхахӀоьттина цига дуй дена. И хьалхахӀоьттинчу хенахь тӀаккха дена, вай ма хаъара, Нухь-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, оцу шен къоме дена, хьехар деш, хьехам беш, Дела цхьаъ варе кхайкха а кхойкхуш, юха а дена, шайн хьалха хилла долуш долчу хӀуманна дуй дена, и кал а доккхуш, шаьш дехаш долуш долчу заман чуьрахь долуш долчу хӀуманна хьесап деш, и дахар дена, цхьана низаме дерза деза бохуш, иштта нах оцу хӀумане кхайкха а кхойкхуш, вехна-кх иза Дала Къуръан чуьнгахь дена. Хьахийна долуш долчу хӀумангахь а, 950 шарахь вехна аьлла, иштта дена хьахийна цига дуй дена. ТӀаккха ша вехаш волуш тӀаьххьара дена, доӀа до-кх цо дуй. ХӀорш иман диллар долуш бац, хӀорш тӀебоьрзур болуш бац, хӀокхарах бух цхьа а ма виталахь олий дуй дена, доӀа до. И доӀа дича дена, Дала цунна хӀун йора, хӀордке ма де, тӀаккха олий доьгӀна цуьнга омар а дой дуй. Цхьа тӀекхоччохь хи хӀума а йоцчу меттехь доьгӀна, лаьттахь доьгӀна, гӀода юккъехь олу-кх нохчийн маттахь аьлча, гӀода юккъехь доьгӀна, хӀордкема доьгӀна, дӀахӀутта тӀехь буьйлуш доьгӀна, цунах бела а буьйлуш доьгӀна. И шен доьгӀна таӀзар дан зама ма кхеччинехь а доьгӀна, и зама тӀеэцча, и шен царна доьгӀна, ийман диллина болуш болу нах а, кхин дӀа йолуш йолу садолуш йолчу хӀуманах доьгӀна, цхьацца стен берш а дуй вай доьгӀна, иштта уьш болуш а доьгӀна. Нохь-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, доьгӀна, оцу хӀордкеман тӀе хьала а волий, оцу хӀордкеман тӀе хьалаваьлла а волуш доьгӀна, хӀокху лаьттахь доьгӀна бохам хӀутту, и бохам хоьттуш доьгӀна, хӀуттуш лаьтташ бохам болуш а доьгӀна, дӀахьаьдда воьдуш доьгӀна, шен кӀант а го цунна дуй доьгӀна. ТӀаккха оцу шен кӀанте дац доьгӀна, хӀокху тӀе хьалавала аьлча, ур-атталла доьгӀна, и кӀант а доьгӀна, цу хӀордкеман тӀе а ца волу, цо шен ден тӀехьа а ца возу иза дуй доьгӀна. И ца вазарал совнах доьгӀна, хӀусамнана а дуй доьгӀна, оцу шен цӀийнан ден доьгӀна, лаам тӀехь доьгӀна, хила яц цунна дуй доьгӀна. Иштта доьгӀна, хуьлуш дерг хӀинца, вай деталаш вай ца йитча а дуй доьгӀна, цо углубляться ца дича, иштта доьгӀна, адам а развиваться деш а доьгӀна, хӀаллак хуьлуш, кхидерг хуьлуш, бохамаш дуй доьгӀна, адаман юкъахь тӀебохуш, юха оцу кризис юккъера, бохамаш юккъера адам юхадеха доьгӀна, я доьгӀна тӀамо хӀаллакдина хуьлу, я кхечу бахьанца хӀаллакдина хуьлу, иштта доьгӀна гӀеллой кхидерг хуьлу, тӀаккха юха доьгӀна цхьана машаре доьгӀна, дахаре берзий, Дела цхьаъ вар тӀе берзий, АллахӀ вовзар хӀуманна тӀе берзий дуй доьгӀна. Иштта юханехьа дахар деллой, юха доьгӀна дӀахӀутту иза дуй доьгӀна. Юха дахар дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа тӀаккха цу юккъехь доьгӀна, вайна ма хаьара доьгӀна, ИбрахӀим-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, иза, юха Ӏийса-пайхамар, Муса-пайхамар, тӀаккха Ӏийса-пайхамар, тӀаккха вай пайхамар вогӀуш доьгӀна, адамашна юкъе доьгӀна иштта хӀума хуьлу. И хӀора пайхамар вогӀучу хенахь, хӀокху дуьнен чу иза вогӀучу хенахь а доьгӀна, церан хилла йолуш йолу, царна елла йолуш йолу доьгӀна, царна хьалха хӀоттийна хилла йолуш йолу Ӏалашо доьгӀна, оцу Адам-пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, доьгӀна, хӀокху лаьтта тӀе охьа а ваьлла доьгӀна, Адам-пайхамар доьгӀна, букъахь адам хьакхавеллачу хенахь, оцу адамера Дала ша хьаэцна долуш долу тоьшалла дуй доьгӀна, ша цхьаъ вар бохуш долу хӀума дуй, и царна доьгӀна, карладаккха а, самадаккха а оцу хӀумангахь дац доьгӀна, уьш доьгӀна, хӀун яра, шайн доьгӀна, бийшина ваьхча дера дуй доьгӀна, самабовлийта а олий, хьалхара Ӏалашо и хуьлу церан дуй доьгӀна, и Ӏалашо нахана билгалъяьккхинчул тӀаьхьа тӀаккха оцу нахана юккъехь доьгӀна, лаьтташ долуш долу дахар дуй доьгӀна, тӀаккха оцу Ӏалашонан царна доьгӀна долуш долчу хӀуманна и лардеш а доьгӀна, и дахар кеп дӀахӀоттор дуй доьгӀна, и шолгӀа доьгӀна задача хуьлу церан дуй доьгӀна. И шолгӀа доьгӀна задача доьгӀна кхочушйечу хенахь доьгӀна церан шаьш доьгӀна тӀебахкале шайл хьалха хилла долуш долу доьгӀна шарӀ эр ду-кх вай доьгӀна, шарӀ аьлча доьгӀна, иза обязательно доьгӀна Таврати, Инжили, Забури, Къуръани боху маьӀна дац дуй доьгӀна. Оцу Таврата а, Инжила а, Забура а, Къуръана а оцу чохь йийцина йолуш йолу доьгӀна принципаш, основаш шен оцарна тӀе а доьгӀна доьгӀна, нах шайн дахар доьгӀна, регулировать деш хӀоттийна долуш долу закон дуй доьгӀна, и законна, вахьдиллина долуш долу закон, хӀоттийна аьлча, вахьдиллина долуш долу закон, оцу юккъехь доьгӀна, дахаран кеп доьгӀна, хийцаелла дӀадаккха дезаш долу, дӀадаккха дезаш дерг дӀадоккхуш, чӀагӀдан дезаш дерг чӀагӀдеш, обновить дан дезаш дерг доьгӀна, обновить деш, карладоккхуш, керланиг юкъадала дезаш делахь, керланиг юкъадала деш, и кхо-диъ хӀума доьгӀна, йолуш доьгӀна, хьадогӀу иза дуй доьгӀна. Масалан, доьгӀна, далийча, навскидку хӀинца вайн дагадахарехь дуй доьгӀна. Жуьгти хилла бохуш со иза дуй доьгӀна, хӀинца оцарах. ХӀинца вай масала доьгӀна, ламазан доьгӀна, бедар тӀе доьгӀна, нажас хӀума кхетта меттиг елахь вай доьгӀна, иза меттиг, нажас кхетта йолуш йолчу меттиге хи кхерчахьана и довлуш доьгӀна, хуьлуш ду, дуьйна, хӀинца оцу хьал дӀадахана долуш долчу царах муьлххачеран муьлханиг дара ца суна дуй дуьйна хӀинца. Амма царах цхьанне дуьйна, масала, дуьйна, и ерриг бедар дуй дуьйна, и йитта езаш дуьйна низам хила цхьаболчеран дуьйна. Вукхеран дуьйна, и нажас тӀекхечча йолуш йолу меттиг хадийна дӀаяккха езаш хила дуй дуьйна. ТӀаккха хӀинца вай дуьйна, миллатехь, вай динехь, масала, дуьйна, и нажас тӀеоьжна йолуш йолу меттиг просто хьакхайеш цунах хетта, цӀена хи царий дуьйна, хи кхерчахьана дуьйна, дӀайолуш ю иза дуй дуьйна. За исключением, но и жӀаьлин баччо Ӏоьттина ягӀа кхийрга и тайпа цигахь шен специально дуьйна подход ю цига дуьйна. Вот такого рода и кхетийта боху ас дуй дуьйна, хӀинца именно иштта аьлла дуьйна, цхьа къийса вале аьлла иштта долуш дуьйна. Иштта оцу хӀуманца царна дуьйна, и пайхамарш, Делан салам хуьлда цунна, дуьйна, бахкар дицделла дуй тӀаккха, бохучу хенахь хӀоьттина долуш долу дуьйна, адамийн дахаран кеппи дуьйна, оцуьнца царна дуьйна, муха делахь а, конфликте боьлхуш дуьйна, нисделла церан дуй дуьйна. И нисделла а долуш, цхьадолу къаьмнаш, масала, ХӀуд-пайхамар, ЛутӀ-пайхамар, ва Салихь-пайхамар, тӀаккха ва дуьйна, кхин масане бохуш Нухь-пайхамар дуьйна, къаьмнаш а дуьйна, цхьаберш в виде наказания, хӀара ма делаш, и дича хӀара хир ду шуна бохуш лаьттачех цхьацца хӀуманаш цаьргара дийлаш дуй, царна таӀзарна иза цхьаберш дуьйна, хӀаллакьхуьлуш, хӀаллакбеш а дуьйна цара. Иштта меттигаш бохуш дуьйна, хьал нисделла-кх дуй дуьйна. ТӀаккха и хьал нисделла а долуш, оцу юккъехь дуьйна, хӀинца сурату Зарият дарий те, иза муьлха сурат дара, дага ца догӀу суна иза. «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون», аьлла Дала Къуръан чу даийтина долуш долу аят дуй дуьйна. И аят далале дуьйна, аша и сурат хьаэцна аша дешахь дуй дуьйна, оцу аятал хьалха дуй дуьйна, охьадогӀуш, иштта аса хӀинца дийцина долуш долу къаьмнаш дуй дуьйна, оцу къаьмнаш дуьйна, Дала царна таӀзар деш, уьш дуьйна, дуьнен чуьра дӀадахар тӀаьххьара дуьйна, уьш перечислить деш хьадогӀуш дуьйна, Нухь-пайхамар дуьйна, къаман гонахьа нисделларг, и хьагӀадина, и чекхдаьллачул тӀаьхьа, оха цаьргара лехнарг ма дацара дуьйна, цаьргара, жинашкара лехнарг ма дацара хӀума. Адамал хьалха жинаш а ма хӀаллакдина, иштта дуй дуьйна. Цаьргара лехнарг дацара дуьйна, тхуна Ӏибадат дан бен. То есть дуьйна, единое начало дац дуьйна, со ву аьлла цара признать вари, то есть АллахӀ бохург ду-кх иза дуй дуьйна. Со ву аьлла признать вари, оцу тӀерани дуьйна шайн дахаран кеп дӀанисъяри аьлла. Иза бен оха цаьргара лоьхуш дацара, оцу тӀера уьш галбевлла дуьйна, хӀумма хеннахь а церан дуьйна, таӀзар дуй дуьйна иза. Собар делаш цхьа минотана. Иштта дуьйна, царна и таӀзар оцу хӀуманна тӀерани церан хӀума галделла дӀа ма даханехь, царна таӀзар дуьйна кхаьчна бохучу маьӀнехь, иштта дуьйна контекст нисъелла цига. ТӀаккха вайн пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ас ма-аллара дуьйна, вайн пайхамар дуьйна, вогӀуш заман чохь дуьйна, тӀаккха Ӏарбаш юкъахь веана ву иза дуй дуьйна. ТӀаккха ша дуьйна, хьавалар дуьйна, Ӏарбош юкъахь царах дӀаийна. Научный маттахь аьлча, ассимилироваться дина Ӏарбойх хилла ву иза дуй дуьйна, тӀаккха цӀена Ӏарбойх, нохчийн, тахана цӀена нохчи вац муха олу, иштта дуьйна, цӀена нохчох аьлла, шен дайшкара хьадийца волавелча дуьйна, ИбрахӀим пайхамар, Делан салам хуьлда цунна дуьйна, цунна тӀерани вахьа йоьдуш дуьйна, силсилат йолуш ву вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамар дуьйна, массарна ма-хаъара дуьйна, иза Ӏарбо хилла вац дуй дуьйна. ТӀаккха иштта, аса тен хьахаделира со дуьйна, вайна хӀинца цхьадолу хӀума, хӀара цӀий цӀена дуй, даций бохуш долу хӀума дац дуьйна, резко коьрта, цӀеххьана коьрта чу деана, оцу бохахь дуьйна, хьахаделира аса иза дуй дуьйна. Жимма теман тӀера отход еш хӀума хуьлу аса, цундела и дуьтур ду аса юха, дийца оьшуш хилахь юха, отдельно дуьйна, дийца а дуй дуьйна. Муха делахь а, вай пайхамар, Делан салам хуьлда цунна дуьйна, хӀокху дуьнен чу дуьйна вогӀучу хенахь, Ӏаьрбашна юкъехь дуьйна, чӀогӀа дуьйна, боьхаллиг а, кхидерг а дуьйна, яржана меттиг хилла цигахь дуй дуьйна. ТӀаккха ша кепара, масала, дуьйна, зудабер дуй дуьйна, церан цхьа а бакъо йолуш, не только зудабер, тӀехӀума а дуьйна, цхьа а бакъо йоцуш дуьйна, иштта хьал хилла цигахь дуй дуьйна. Цхьана вукху агӀор тӀехӀума тӀехӀоьттина дац дуьйна, сабахь луш дуьйна, и тайпа меттиг хилла церан дуй дуьйна. ТӀаккха цхьаъ а дуьйна, принципе, кхерг а дуьйна, деккъа оцу ИсмаӀила а, ИбрахӀим-пайхамара а, Делан салам хилла цу шинна дуьйна, хьал юха дендина долуш долу дуьйна, и хьажийцӀа дуьйна, цигахь латтар и доцург а, оцу хьажийцӀенца доьзна долуш долу муьлхха а ша мел дерг дац дуьйна, керчний, кегаделлий, тӀаккха харцо яржаний меттиг болуш оцу юккъехь дуьйна. Иштта вай пайхамар вогӀий, вай пайхамар веача дуй дуьйна цуьнга. Иза вайн дойуш долуш долу дуьйна, Къуръан дуй дуьйна. Иза дуьйна, Къуръан дуссу. И Къуръан Жабраил малик волу аьлла дац дуьйна, вайн элчан дуьйна хьадийцина. Цуьнга дуьйна хьаделла ду иза дуй дуьйна. ТӀаккха иза Къуръанах, основа оцу Къуръане дуьйна. Устна дуй дуьйна, цхьаммо вукхунна дӀаялар дац дуьйна, иза хилла цуьнан изначально йолуш йолу основа дуй дуьйна. ТӀаккха дуьйна, вай пайхамар, Делан салам хилла цунна, дӀа а ваьлла меттиг хиллачул тӀаьхьа, асхьабаш, Къуръан дагахь хууш болу асхьабаш а дуьйна, цхьацца гӀазотехь хуьлуш, кхечу бахьанца хуьлуш, уьш дагахь Къуръан хууш берш лаха бала буьйлабелча, уьш дӀабовла буьйлабелча, Къуръан юкъара дӀахадан, кхерам бу-кх аьлла, кхерам, иштта ойла сица. Оцу ойланца а дуьйна, юханехь и Къуръан йозанца а дуьйна, цхьацца даьржина дӀай-схьай долчу меттигера хьа а гулдина. И цхьана кепара дац дуьйна, и арадаккха дуьйна, сацам хилла церан дуй дуьйна. ТӀаккха и сацам, дуьххьал и хӀума дуьйна, Абу Бакаре кховдийнарг дуьйна, Ӏумар, Дела реза хуьлда цунна, и ву тӀаккха Абу Бакарс дуьйна дуьххьал тӀе а ца лаьцна иза. ТӀаккха юха ша висина дуьйна, дуьххьал дуьйна, цхьа кӀоршаме дуьйна, дуьхьало йина ала дагар ду-кх, реакция йина-кх цо, дуьхьало аьлча, реакция йина Абу Бакарс дуй дуьйна. Юьхьанца. Юха дуьйна, оцу Ӏумар шена тӀебеана болуш болу некъ дай дуьйна, иза тӀаьхьа и беркате йолуш, и маслахьате буй гина. ТӀаккха юха оцу ойлан тӀе юха а вирзина, иза юха вирзича, ас ма-аллара дуьйна, иштта Къуръан дуьйна. Цхьа яза дина, охьадиллина цара иза дуй дуьйна. ТӀаккха и вайна тахана гуш долуш долчу кепара дуй дуьйна. Язъяр кеп дуьйна. Вайна тахана гуш йолчу кепара хилла яц и язъяр кеп а дуьйна, масийттаза хийцаелла йолу. Юьхьанца йолуш йолу кеп дуй дуьйна. Цхьа а тӀадам тӀетухуш хьаьрка хӀума а йоцуш хилла ю дуй дуьйна. ТӀаккха, хӀинца цхьацца, масала дуьйна, Ӏарби маттахь, еша хууш чохь нах балахь дуй дуьйна, катаба бохуш дуьйна, яздеш долу дуьйна, дош дуй дуьйна, и катаба аьлла, дӀаяздича цу тӀе тӀадамаш тухуш дуьйна, каффи, таи, баи дуьйна, и иштта тӀадамаш доцуш муха хир дара дуй дуьйна. И тайпа дуьйна, формулаш лелош хилла, и формула а дуьйна, масийтта кепара долуш долчу дашан дуьйна, применить йиш йолуш дуьйна, формула хилла, и юьхьанца дуй дуьйна. Амма контекст ву дуьйна, цу хӀуманца лууш дерг хӀун ду билгалдоккхуш хилла церан. Ткъа тӀаьхь-тӀаьхьо дуьйна, кхидолу къаьмнаш а дуьйна, бусалба дин тӀе а оьцуш дуьйна, бусалба дине бахка буьйлабелча дуй. ТӀаккха шайн Ӏарби маттана кхета а кхеташ, и кепаш йовза а йовзуш болуш болчу нахана юкъара ара а даьлла, бусалба дин кхечанхьа дӀай-схьай даржа доладелча, тӀаккха Къуръан а царна дӀахьеха доладелча дуй дуьйна, иза Къуръанах дерг а и кепаш хууш, массо а нах боцу дела, цундела и ешар кеп кхерга а и царна Ӏамадар а атта деш дуьйна. ТӀадам тохар хуьлу цунна, хьаьрк тохар хуьлу цунна, шен-шен рогӀехь цхьацца уьш дуьйна. Цу заманчуьнгахь бехна болуш болуш Ӏеламчу нах дуй дуьйна, уьш юкъа а йохуш. применить деш. Иштта дуьйна тахана вайн дойуш долуш, вайн гуш долуш долу кеп дуьйна, иштта оцу кепе яллалца, иштта развиваться деш, даже и вайн дойуш долу Къуръан дуьйна, иштта хьадеана ду дуьйна. ТӀаккха и хьал долуш даима а Адам пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дуьйна, хӀокху лаьтта тӀе веачхьана тахана дуьйна дехаш долуш долуш адамна тӀекхаччалца дуьйна, даима а дуьйна, адамийн развитие ю дуьйна, иза наперёд йоьдуш дуьйна, яъни, да, цхьа йолчу меттигехь дуьйна, адамо ша-шена дуьйна, зуламе йолчу кепара йина иза дуьйна, развитие цхьа йолчу меттигехь дуьйна, пайдена йолуш йина, амма муха далахь а, и развитие дуьйна йоьдуш, хьалха дӀадахана, юханех дахана дац адам дуй дуьйна, цкъа а дуй дуьйна. ТӀаккха цундела и адам а дуьйна, хьалха дӀа мел доьду а, оцу Дала охьайехкина йолуш йолу принципаший дуьйна, оцу основашций, оцу хӀуманца дуьйна, шайн долуш долу дуьйна, дахаран кепперг, кхиерг а дуьйна, церан дуьйна, аса ма-аллара, и принципаш, и основаш дуьйна, ларъеш, церан хьурмат деш, и церан дуьйна чулацамаш буй, и чулацам дуьйна чу а буьллуш дуьйна, и шайн дуьйна низам хӀоттар кепперг а, шайн дахар дуьйна цхьана хорши хӀоттар кепперг а, и леладар дуьйна некъ берг а дуьйна, оцу шайн тӀехӀоьттина йолуш йолуш хьола а, замане а, гӀоране а хьаьжжина дуьйна, дӀа а хӀоттаеш, лелаеш хьаеана цара иза дуьйна. Масала, хьалха-хьалха дӀаяханаш дуьйна, вайна жимма хала хилахь а дуьйна, масалан, ялийча кхета, я, масалан, ялая а. Цундела бусалбачу нехан дуьйна, шайн церан йолуш йолу период хьалаьцча а даже дуй дуьйна, оцу юккъе хьаьжча а дуьйна, го вайна дуй, масала дуьйна, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, дийна а волуш дуьйна, асхьабаш юккъехь дуьйна, иза вехаш волчу хан чохь даима а дуьйна, хӀуманна дуьйна, хьалха хӀоьттина долуш долчу хаттар дуьйна, масийтта кепара дуьйна, жоп долуш хилла. Или же дуьйна и хаттар дуьйна, скажем, цхьа динца доьзна долуш долу и хаттар хиллехь дуьйна, оцу хьокъехь дуьйна, я Къуръан аят доссий дуьйна, иштта дуьйна, цу хӀуманна жоп хуьлуш хилла. Амма адамийн дахарца доьзна хуьлу иза, я кхидолу, тӀаккха, я даӀват дарца доьзна хуьлу иза, я дуьйна, дехьа-сехьа волуш волуш мостагӀа вуй дуьйна, оцу мостагӀчуьнца дуьйна, беш болу тӀом балахь, тӀом хуьлу иза, я юкъаметтиг хӀоттар ялахь, юкъаметтиг хуьлу иза, хӀоттар хуьлу иза дуьйна, и тайпа долуш долчу хӀумангахь дуьйна, цигахь дуьйна, дукха долуш долчу хьолехь, адамийн долуш долу практика эр ду вай дуьйна, оцунна тӀейоьхна хилла дуьйна, цхьайолу меттигаш йоцург, масала, цхьайолу меттигаш йоцург бохуш долчу хӀуманций, вай, масалан, дало лууш дерг хӀун ду дуьйна, Бадрангахь, масала, дуьйна, тӀом а хилла дуьйна, хӀума хиллачул тӀаьхьа цигахь 70 сов ворхӀ еш, иштта оццу эцна дуьйна, масала, дуьйна, оцу Маккичуьра, тӀелата, Маккичуьра болуш болчу нахах дац дуьйна, 70 йийсархо каравеана хилла-кх дуй дуьйна. ТӀаккха церан хьокъехь дуьйна, хӀун дийр ду, хӀун ду, мила ду аьлла, охьахевшина дагаболчу меттигехь дуьйна, Ӏумар воцчунна массарна а уьш дийна бита беза аьлла дуьйна, иштта сурт хӀоьттина Ӏумарса дуьйна, церан хьокъехь дуьйна, жестко дуьйна, хӀума дан деза дуьйна, церан корта кагйича дуй дуьйна, муха бисинчарна дуьйна, цунах масал хир ду дуьйна, хӀорш оцу Макки чохь болуш болчу нехан дац дуьйна, церан метта дӀахӀитта йиш йолуш тӀехкхуьуш хьалайогӀуш дуьйна, я церан чуьра доьзалш, я церан метта дӀахӀитта йиш йолуш болуш нах бу, цундела уьш жимма чекх беза аьлла ойла хилла-кх цунна дуй дуьйна. Амма элчанна, Делан салам цунна, Абу Бакара а, цига оцу дагаболуш болуш, оцу шурахь хилла болуш болчу нехан а дуьйна, царна элчанна дуьйна, уьш дийна бита беза дуьйна аьлла ойла хилла, и ойла лаьтташ йолуш, оцу тӀехь сацам хуьлу церан, и сацам хиллачул тӀаьхьа, Суратут Тавба чохь дара те, я Суратул Анфал чохь дара те иза дуьйна. Оцу муьлхачу меттигехь дуьйна, оцу шина суратехь цхьана чохь дара бохуш ву со и дуьйна, Суратул Анфал чохь дара бохуш ву со иза дуьйна. Оцу Ӏумарца бохуш болу сацам бац, иза дуьйна нийса хила хиларца дуьйна билгалдоккхуш дуьйна, аят доху цига дуй дуьйна. ТӀаккха элчано цо бохург дохийна дӀа ма ца доццу, цара уже сацам бина баьлла, на тот момент дуьйна и сацам хуьлучу хенахь аят дуьйна деана дац цига дуй дуьйна. Аят хӀума доцу дера дуй, Делера цу хьокъехь деана къамел хӀума доцу дера, цундела элчанна а цара бина болуш болу сацам ша болчуьнгахь битина, амма и сацам тӀе а лаьцна, и кхочушбеш дӀабилбеллачул тӀаьхьа доьссина долуш долчу аято, бан дуьйна, Ӏумарс дуьйна бина йолуш йолу предложение юй дуьйна, цо йинерг иза, оцу моментехь дуьйна, тӀелаьцна дика яра иза бохуш маьӀнехь дуьйна Къуръан аят доху цига дуй дуьйна. Иштта, и цхьа йолчу метташкахь дуьйна Къуръан аят деана, и доцург важа дӀадолуш долу метташкахь дукха долуш долуш хьолехь дуьйна, шайн гӀоране а, шайн аьттоне а оцуьнга хьаьжжина дуй дуьйна, тӀаккха шайн корматалла юй дуьйна, оцуьнга шайн ахӀл, мел ахӀл ду хьаьжжина дуьйна, оцуьнга хьожий дуьйна, и сацам беш хилла цара дуй дуьйна. Иза дуьйна, масала, оцу Бадрангахь дуй дуьйна, тӀам лацар, тӀам дуьйна, позици лацар дуьйна, хьалаьцча дуй дуьйна. Элчане тӀе а веана, цигахь хилча цхьаммо дуьйна, элчане хаьттина, тхан Делан элча дуьйна, хӀара позици шайца тӀаман хӀара эскар иштта дӀахӀоттар, Дала хьайга омар дина дуьйна, дӀахӀоттийна ду ахь, амма иштта эскар амалехь дац иштта, нийса ду, тӀеман говзаллехь дуьйна, нийса ду аьлла хӀоттийна ду ахь иза аьлча. Цхьа Делера омар долуш хӀоттийна дац, иштта тӀеман говзаллехь кхузахь хӀоттийча нийса хир ду аьлла, иштта хӀоттийна ша аьлча. Кхуза ца хӀоттадеш тӀаккха дӀогахь хи ду, и хи вайн тӀехьа хила деза, и хилча и хир ду вайн, и дийча и хир ду аьлла, и эскар хӀинца ша лаьттачуьнгара дехьа а даьккхина, цигахь дӀахӀоттар дуьйна, мел нийса хир ду аьлла тӀе а веана, оцу накъостал дуьйна, шен йолуш йолу корматаллица билгалдаьккхича, меллаша и эскар цига дуьйна, переставить бина элчано, Делан салам хуьлда цунна, дуй дуьйна. Иштта дуьйна, масала дуьйна, гӀора доцучу хенахь дуй дуьйна, гӀора доцуш висанчу меттигехь, Макки чохь дуьйна, ара а ваьлла, ТӀаифе вахана, ТӀаифехь дуьйна, ша тӀелаца а аьлла, цигара болуш болчу наха тӀе а ца лаьцна, тӀе ца лацалла совнах дуьйна, вайн массарна ма хаьара, дуьйцуш ма-хаззара, ма хаьара аьлча а дуй, вайн дуьйцуш ма-хаззара, цхьацца тӀулгаш хӀума тухуш, цу меттера эккхийна араваьллачул тӀаьхьа дуй дуьйна. Цуьнга ТӀаифера араваьлла, эццигахь буьйса а йоккхий, оцу буьйсанна дуьйна, цунна тӀе дуьйна, Дала дуьйна, маликаш доуьйтий. Ахь доӀа дахь дуй, оцу шина лам юккъехь, вуьшта аьлча, Макки чохь болуш долу къам дуй дуьйна, ахь доӀа дан бен кхин оьшуш хӀума дац хьуна дуьйна, уьш ша хӀаллакдина, дӀадаха йиш йолуш ву хьуна дуьйна, ахь шайга дехахь аьлча. Церан яхьъена шо Дела цхьаъ валаре, Дела цхьаъ веш стаг валаре сатуьйсу ша аьлла. Иштта дуьйна, и цо, иштта и къамел а хилла, и буьйса дӀа а яьлла, и Макки чу вогӀучу хенахь, элча дуьйна Макки дозанехь а вогӀий, оцу Макки дозанехь дуьйна соцу иза дуьйна. Саца а соций дуьйна, оцу Макки дозанера дуьйна, Макки чу стаг вогӀуьйту элчано, Делан салам хуьлда цунна, МутӀӀам бин Ӏадий олуш цхьана стагана тӀе. Цо и тӀевогӀуьйтуш волуш волу стаг, оцу Абу ЖахӀал вуй дуьйна, и санна вацахь а дуьйна, цунна могӀарера болуш болуш иштта оцу Макки чуьра знать юй дуьйна, аристократи эр дуй вай дуьйна, царах стаг хилла иза хӀокху элчанна тӀекхетча дуьйна, элча вуьйр а волуш, иштта кхуьнца мостагӀалла долуш стаг хилла иза. Иштта и волушехь а, амма оцу шайн къоман юккъехь лелаш волу амал а, кхидерг а, церан хӀума довзаре терра а дуй, къонахалла, ца къонахалла, дош далар, ца дош далар бохуш долу и хӀуманаш дуй, шен довзаре терра а дуй, тӀаккха нехан амал йовзаре терра а, хьаьнга тӀе хабар дахьийча, оцу шен тӀедаийтина долуш долчу къамелан дуьйна жоп лур дара аьлла, шена и хӀуманаш цунах кхетаре терра, элчано, Делан салам хуьлда цунна, дуьйна, оцу МутӀим бин Ӏадий тӀе дуьйна стаг вогӀуьйту дуьйна къамел эцна. Цо цуьнга дуьйна хабар туху ша дуьйна, хӀокху Макке дуьйна чу ван дуьйна, хьайн Ӏуналле кӀелахь дац дуьйна, хьайн ахь шех жоп лур долуш, иштта хӀокху Макке чу ван дуьйна шена паргӀато, безопасность эр дуй вай, иза гарантия безопасности дуьйна, хӀоттахьара хьо шена дуй дуьйна, боху. Цуьнга дехар дан дуьйна, стаг тӀе вогӀу, цо тӀе вахча, МутӀим бин Ӏадий, Оцу заман чохь мушрик ву иза, мушрик волуш вала а велла иза, дуй дуьйна. Шен цӀийнах болуш болу нах дуьйна, гонахьа а богӀий, дуй дуьйна. Элчан, Делан салам хуьлда цунна, цунна дуьхьал а вуьйий, дуьйна, шен говр хилла, говр хуьлу иза, эмкал тӀехь хилла, эмкал хуьлу иза, муха далахь а, шен царна йолуш хилла иза. ТӀехууш волчу хӀуманна дуьйна, цунна тӀе а хаа вай дуьйна. Макке чу хьа а ван вай, Макке чохь дуьйна, КаӀбатан го бохуш, хӀора а дуьйна, Макке эли вахховш болу дуьйна, меттигаш дуьйна, оцу тӀе а хӀуттуш. Массаьрга а дуьйна дӀакхайкхадо цо, дуй дуьйна, тахана тховса дуьйна да хӀара Мухьаммад, Делан салам хуьлда цунна, дуьйна, ас хӀокхунна дуьйна гаранти луш, ас жоп делла дуьйна, хӀокху Макке чу ваийтина ву шуна, дуй, хӀокхунна тӀе пӀелг баьхнарг а дуьйна, соьца дов хьедина ву шуна, ас лелор ду шуна шуьца дов дуьйна, олий. И дӀахьедар ду цунна, и дӀахьедар дар бахьана долуш дуьйна, элчано дуьйна, оцу Макке чохь шортта дуьйна, паргӀат хан а йоккху цо, дуй дуьйна, и паргӀат хан а йоккху. ТӀаккха и паргӀат ша яьккхина йолуш йолу хан а дуьйна, оцу Бадрангахь шен карабехкан болуш болу нах буй, оцу наха хьокъехь дуьйна цхьа сацам бан ваххойш оцу меттигахь дуьйна, ала а олу элчано. Давис олу цо, дуй дуьйна. И МутӀим бин Ӏади оцу хенахь шена и тайпа дуьйна, вон накъосталла дина волуш волу, и МутӀим бин Ӏади дийна а волуш, мушрик волуш велла ву шуна иза. И дийна а волуш, тахана цо тӀе а веана, цо шега дехар дича, хӀара тахана хьалийцина болуш болу нах дуьйна, цо цу хенахь шена дина долуш долу гӀуллакх бахьана долуш, валлахӀи, дӀахоьцур ма бара ша, олу цо, дуй дуьйна. ТӀаккха аса и масаллина, и стенна далий дуьйна, цхьа иштта эмоциональный кхиерг истори ма ю иза, делахь а дуьйна, цуьнан царна гайта лиънарг вайна хӀун ду, и хьоьгахь долуш долчу хьоле хьаьжжина, хьан долуш долчу дуьйна гӀоране хьаьжжина, хьан болуш болчу аьттоне хьаьжжина, дуй дуьйна, и низам леладар а, низам хӀоттар а, аса юкъаметтигаш лелар кеп а дуьйна, цуьнга хьаьжжина дуьйна, иза Къуръано а дуьйна, бусалба дино иштта паргӀат йитина ю иза. ДӀо дуьйна, цхьа лалийна дуьйна, цӀий дина эчиг дац дуьйна, и кийра доьттинчу санна дуьйна, бетон юкъа дӀа а хӀоттина, биъ пен юкъа дӀасахьовза йиш йоцуш санна дуьйна, иштта деана дац бусалба дин, дуй дуьйна. Кхо дуьйна, хӀо бусалба дино, тӀаккха низам леладар, кхидерг леладар, кеп а дуй, маслаӀат дуй дуьйна. Ас хьалха ма-аллара дуьйна, Дела цхьаъ вар бохуш йолу дуьйна принцип ю, оцу принципан дуьйна жоп луш а дуьйна, иза цунна Ӏуналла а деш а дуьйна, адамийн дуьйна дахаран маслаӀат дуй дуьйна, иза хьалха а доккхуш дуй дуьйна, иштта дуьйна дӀахӀоттадеш ду дуй дуьйна низам дерг а, кхидерг а. И хӀума дуьйна, оцу тӀе кхаччалц дуьйна иштта хӀара дийца лиънера суна дуй дуьйна, тӀаккха кху тӀехь дуьйна тховсенна сацита лаьа суна кхин деха дийцаш дуьйна. Деха хир ду, иза кӀорда а дийр ду дуй. Юха вай вовшах кхетча дуьйна, муха далахь а, цхьа жиммал элча, Делан салам хуьлда цунна, дуьйна, и дийна волчу хенахь, цо дуьйна, мас этапехь дуьйна иза чекхваьлла, тӀаккха и дӀаволучу хенахь хила долуш долу хӀума, и дӀаваьлча хила долуш долу хӀума а дац дуьйна, тӀаккха Ӏедал хоржуш цара бина болуш болу некъ а, цу гонахьа хӀоьттина долуш долу хӀума а аьлла, иштта цунах ала хьожур ву со, Дала мукъалахь дуй дуьйна. ТӀаккха тховса дуьйна дина долуш долу къамел а, оцу, мила ву хӀара, Абу Бакара а, Дела реза хуьлда цунна, Ӏумара а, и Къуръан гулдар, оцу гонахьа церан хила долуш долу къамел дерг, кхидерг а дуьйна. ТӀаккха и хӀума а къаддина дуьйна ас и дитар а, элча волчу заман чуьнгахь дуьйна хила долуш долу хӀума, элча дӀаваьллачу меттигехь дуьйна, цхьа мел а, на тот момент ца хилла йолуш йолу хӀума дуй дуьйна, маслаӀате хьаьжжина дуьйна, цхьадолу дахаран хуьлу иза, идеологин хуьлу иза, кеп дуй дуьйна, цхьана хорша ялеш, элча волчу заман чуьнгахь ца хилла долуш долу хӀума дуьйна, оцу хӀуманна и церан тӀелаца дезаш хилар а ойла йитийта а дуй дуьйна, цу гонахьа юха вай дистхуьлучу хенахь и цхьа жима хьадаста а аьлла иштта дуьйна. Цунна и хьахаде хаза дуй дуьйна ша мел дерг. Тховса сан дийца лерина дерг дела вайсий, со вейле хьо дуй. ТӀаккха дукха деха дийцина, кӀордеш дийцина ца хиларе са туьйсу ас дуй, ас дуьйцуш дерг дуй, дела. Кхеташ дела. Хиларе са туьйсу ас дела цу тӀехь. Со вейле хьо. Хьенех. Хьенех, Алла реза хуьлда ваша.